Oseas sinku, Huisio kontra Israel. Tende esaki, o saserdotenan, paga tinu, o kas di Israel. Skucha, o kas di rei, pasobra e huisio ta toka boso, pasobra boso tabata un trampa na Mispa i un reda habrí riba Tabor, i e rebeldenan a hundi nan mes den korupshon, ma lo mi kastigá nan tur. Mi konosé Efrain, i Israel no ta skondí pa mi. Pasobra awor, o Efrain, bo a kometé prostitushon, Israel a profaná su mes. Nan echonan lo no pèrmití nan bolbe na nan Dios. Pasobra un spiritu di prostitushon ta biba den nan, i nan no konosé señor. Ademas, e orguyo di Israel ta testifiká kontra dje, i Israel ku Efrain ta trompeká den nan inikidat. Juda tambe a trompeká huntu ku nan. Nan lo bai ku nan karnénan i bakanan pa buska señor, ma nan lo no hañ'é. El a apartá su mes for di nan. Nan a trata señor ku traishon, pasobra nan a engendrá yunan ilegítimo. Awor fiesta di luna nobo lo devorá nan huntu ku nan tera. Supla kachu na Gaba i trompèt na Rama. Zona alarma na Beteven, Tras di bo, Benyamin! Efrain lo bira un desolashon den e dia di huisio. Entre e tribunan di Israel mi ta deklará loke ta sigur. E prensnan di Juda a bira manera esnan ku ta hala un frontera. Riba nan lo mi basha mi furia manera awa. Efrain ta oprimí, kibrá na pida pida den huisio, pasobra e tabata desidido di sigui òrdu di hende. P'esei, mi ta manera un mòt pa Efrain i manera kos putrí pa e kas di Juda. Ora Efrain a mira su malesa i Juda su herida, e ora ei Efrain a bai Asiria i a manda pidi yudansa serka rei Jareb. Ma e no por sana bo ni kura bo di bo herida, pasobra lo mi ta manera un leon pa Efrain i manera un leon chikitu pa e kas di Juda. Ami, Ami mes lo skera na pida pida i bai. Lo mi kohe nan bai kuné i lo no tin ningun hende pa libra. Lo mi bai i bolbe na mi lugá, te ora nan rekonosé nan kulpa i buska mi kara. Den nan aflikshon nan lo buska mi ku sinseridat. Oseas seis, Israel no ta repentí. Ban, laga nos bolbe na Señor. Pasobra el a sker nos, ma e lo kura nos. El a heridá nos, ma e lo mara nos ku verbant. E lo rebibá nos despues di dos dia. E lo lanta nos riba e di tres dia, pa nos por biba su dilanti. Asina, laga nos konosé, laga nos perseverá pa konosé Señor. Mes sigur ku dia ta habri, e lo paresé, i e lo bin serka nos manera áwaseru, manera e áwaseru di primavera ku ta muha tera. Kiko lo mi hasi ku bo, o Efrain? Kiko lo mi hasi ku bo, o Juda? Pasobra bo lealtat ta manera un nube di mainta i manera serena ku ta disparsé trempan. P'esei, mi a kap nan na pida pida pa medio di e profetanan. Mi a mata nan pa medio di e palabranan di mi boka, i e huisionan riba boso ta manera lus ku ta sali. Pasobra mi tin delisia den lealtat mas ku sakrifisio, i den e konosementu di Dios mas ku den ofrendanan kimá. Ma manera Adam, nan a transgresá e aliansa. Añanan nan a trata ku traishon kontra mi. Galad ta un stat di hasidónan di maldat, manchá ku lastronan di sanger. I manera bandidonan ta skonde warda hende, asina un grupo di saserdote ta mata riba e kaminda pa Sikem. Siguramente nan a kometé krímen. Den e kas di Israel mi a mira un kos horibel. Efrain su prostitushon ta aya nan. Israel a profaná su mes. Tambe, o Juda, tin un kosecha prepará pa bo, ora mi trese esnan di mi pueblo ku ta den koutiverio bèk.